hake belai ki kirima sisa hayungo cholilai jeng norok joto sibo Ukraine ba Russia bisik tham kana naikha tabuk bo choba thaglaya hake tabuk Ukraine ok Russia ni ha kursk region o jago soldier rok thang hamla khaimani Ukraine ba Russia achukgwi kok salaina ni bagwi mojbur khaimasi hini sawo zelenskyy hake Ukraine ni soldier ni bisingti statement phaimani Russia ni kursk region no kwbangma kilometer no agugwi tongo tai jeng ajagao amti khaimani karon gakai achukgwi kok salainani Russia no mojbur khainani bage amono reason ni saw hage Russia ke sawo kursk region no je Ukraine soldier rok phaimani jeng odek dagari hoka hnai hage nugui makhana norok ajagao map amono kha kursk region amokhe Ukraine Russia border ari Ukraine soldier rok e yang tuino habo Ukraine soldier rok kursk ni kaise bridge kotorma tongmani amono blast khlairi ka hai hinui Russia rok claim khayo hage belai wana masingcha kuno kaisa suk politics ni tiye chobang laikhai hage Russia news agency report ni mote Ukraine rok kursk region ni seym timani bridge swbai bani yagulo ajagani kaisa district ni borok rok no rescue khlaiye Russia ni oino thayo tomnani belai muskiling tonga ni saw Ukraine border ganani Russian borok rok no tabuk jora 1,20,000 borok rok Russia ni oino thayo tubu jakha hage belai wana masingcha omo kom songkhaya amono je jaga sobango ajagani tongnai public rok borok se kosto manu hage mangphiliwo nugui mankhana noro omo kursk region ni lama kina kina Russian military truck khamjak kursk region ni 28 ta kami ajagani Russian borok rok bongni thai maya karkha hage amono tabo kwbangma hayungni borok rok no nasiklaijak Russia hayake Putin tamo khlainyo hnoi tuma hanmale Ukraine borok rok Russia Ukraine jaga sangma haike borobo segei dokol khlai kika ajagao kwbangma missile lo khiklai kwbangma soldier rok bai mechene kwbangma ajagao Russian office tongmani amono nosto khlai haike Ukraine okha sawo omo Putin no mojbur khlaimase je achuglai kok sanani baido ongnani bagai nei sawo boro tai kwbangma Russian soldier rok Ukraine soldier rokni yago romja tai kok tomani bisingti khanamani Putin tebo site togui tongo Russian soldier ni bisingo borok tebo bari rinani faine jora wo Russia wo Israel ni hai kwbangma potre po job khai tongnai rok phano soldier ro thangmanu hagi tinin biramsuno khulumga jotono hambai।